Ньурба оройуонугар тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥкалара салҕаналлар. Бу күннэргэ бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылар оройуоннааҕы дьаарбаҥката Ньурба куорат Кыталык культура дыбарыаһыгар буолан ааста. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Оройуоннааҕы тыа хаһаайыстыбатын дьаарбаҥката хас сылын ахсын ыытыллар үгэскэ кубулуйбут тэрээһин. Киһи манна кэлэн ааспыт сайын төһө быйаҥнааҕын, хаһаайыстыбалар үлэлэрэ-хамнастара хайдаҕын сыаналаан көрүөн сөп. Быйылгы атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар аҥардас тэриллиилээх хаһаайыстыбалар эрэ буолбакка, биирдиилээн дьон эмиэ кытынна. Бэйэбит хаһаайыстыбабытыттан уоһабыт этин киллэрдибит, ынах этин уонна уонна бу бэйэбит үүннэрбиппититтэн моркуоп туох үүннэрэ Помидор бу помидор бу бүттэ бу эрэ хаалла. Дьыл бу кэмигэр дьон үксэ үрүҥ аска наадыйар. Маныаха Ньурбатааҕы Байар тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива үрүҥ ас хас да көрүҥүн атыыга туруорбута. Дьаарбаҥка саҥа саҕаланаатын кытары кэлбит бородууксуйа улахан аҥара номнуо атыыланан бүппүт кэмэ этэ. Йогурт, сливки, масло сливочное. Ылаллар. Үөгайга киилэн аарымаһа Дьаарбаҥкаҕа кэлбит дьон үксэ сыана удамырын итиэннэ сибиэһэй бородууксуйа көрүҥэ элбэҕин бэлиэтээтилэр. Дьаарбаҥкаҕа дьон бэл тыаттан кытары киирэн, мантан кыһын сиир аһын хаһаанна. Үлэттэн киирэн бу дьаарбаҥканы хайаан даҕаны көрдөхпүнэ табыллар диэммин бойалаах тыллыга киирэн турабын. Суораппын ыллым, чохоон ыллым күндээдэлэртэн итиэннэ тоҥ балык биир чыыры ылан турабын. Бу курдук Ньурба куоратыгар буолбут тыа хаһаайыстыбатын оройуоннааҕы дьаарбаҥкатыгар үгүс дьон эбии үп киллэриннэ, оттон үгүстэр сибиэһэй бородууксуйанан хото хаһааннылар. Ол эрэн дьаарбаҥка манан түмүктэммэт. Сотору кэминэн Дьокуускай куоракка буолуохтаах Ньурба күннэрин чэрчитинэн маннык дьаарбаҥка республика киинигэр тэриллиэ. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.